Bula. Qo e Minoni mai Rakiraki, au dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Ni bula, o yau o Meli, na vatiutiu mai Mataniwai, au dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM. Dau toka vei au na veisere eso ena Bula FM, naba dua ena sere e Suva. Ni sa bula vinaka na lewe i Viti, qo ga e loma ni tauni levu e Ba. O yau ga qo e Mosi Bale Drokadroka, au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM. Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Sa tiko na ririko ni rawa ni na tasova eso na wainimate ena veivanua ni qaravi bisinisi e Wailade e Lami, ke yaco e dua na waluvu levu. Oqo ni oti na kena curuma yani na wai na valenivolavola na HM Limited. Kabani oqo e volitaka na wainimate e dau vakayagataki ena iteitei, vakakina ena veivale ni volavola ena noda vanua. Ratou ririkotaka na kabani ke na mani yaco me tasova, ena rawa ni na vakacaca ki na veika bula e tu a voliti keda. Vica tale na kabani e Wailada era vakaraitaka na nodra kudruvaka na vu ni kena yaco tiko na waluvu, era beitaka na vu ni vu tiko mai ena dua na isalasala ni wai ka dau tao kina na benu ena gauna ni draki suasua. Era tukuna na veikabani ni sa vakadeitaki vei ira mai vei iratou na matabose ni tauni e Lami ni na mai veisautaki na isalasala ni wai oya. Vuqa na lewe ni vanua ena maliwa ni veivanua e Suva kei Nausori era sa vakarautaki ira vinaka tiko, vakabibi ena kena sotavi tiko na draki ucauca ka rawa ni vakavuna na waluvu ena so na vanua. Laurai ni vuqa na vanua e sa vua na wai ena vuqa na isalasala ni wai, ka so na lewe ni vanua era sa kauwai sara tiko ena tikina oya. Ia so na itikotiko me vaka e River Road Narere e sa sega ni vou vei ira na kena dau yaco na waluvu. Sa soli vakasala tiko na tabana ni leqa tubukoso meda na qaqarauni ena vuku ni draki ca eda sotava. Waluvu e sotavi tale tiko ga ena veivanua e Koronivia, ka ra vakaitikotiko kina e rauta ni 4000 na lewe ni vanua. Era sotava na waluvu e sivia ni 1000 na lewe ni vanua ka ra vakaitikotiko e Cautata, Tailevu kei na veitikotiko volekata. Oqori na kena tomani tiko mai na taubi ni uca. Vuqa na gonevuli kei na tamata cakacaka era sega ni gole kina ki vuli, vaka kina ki cakacaka ena vuku ni draki e sotavi tiko mai. Ki na qito, sa cauraka na dauniveivakatavulici ni Flying Fijians na vuna e vakayacora kina na dua na veisau ki na timi me na sota kei na timi ni Welesi. Oqo ena nona na tekivu tiko mai ena itutu ni naba 8 o Viliame Mata. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Bula, na yacaqu o Seva. Dau taleitaka vakalevu rogo sere makawa ena Radio Fiji One ena kasi. Bula, o yau Veronica mai Lautoka. Dau talei vei au na Radio Fiji One, na Domo i Viti. Na yacaqu o Mere Raitelawa, qo ga i Tavua. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na Domo i Viti. Bula, qo ga i Noke i Ba. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo na Radio Fiji One ena Domo i Viti. Vinaka vakalevu. Au na yacaqu o Sanita Rokoati. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo na Radio Fiji One ena Nausori. Radio Fiji One, na Domo i Viti.